My name is Ntate Gordon. I work with the East Africa Medical Center as a laboratory director. So we give quality medical and laboratory care services, whereby on the laboratory side, we give quality testing under liver functional tests, HIV testing, hormonal tests, and to mention but a few. So currently we have been doing a bit of quality assessment, trying to improve all our services to international standards. So best believe when you're with us, you're actually going to get the best of the best in all tests and medical services. So I urge you to come and visit our center, come and take your tests, come and get yourself checked up with our quality, hardworking staff. These are going to give you the best of the best. We have so many people that are at our predisposal, your disposal, that will actually help you run your tests, get your medical checkups, both adults and children. So I urge you, come to East Africa Medical Center, where you're going to get the best. ስመይ ኣቤል ገብረ ህይወት ይበሃል። ኣብ ኢስት ኣፍሪካ ሜዲካል ሰንተር ብደረጃ ላቦራቶሪ ተቖፂረ ይሰርሕ ማለት እዩ። ኣብ ኢስት ኣፍሪካ ሜዲካል ሰንተር ዝተፈላለየ ዓይነት ኣገልግሎታት ድማ ንህብ። ካብቲ ዝነኣሰ ክሳዕ እቲ ዝዓበየ፣ ንዝተፈላለዩ ሕማማት ብናይ ዓሶ ጀሚርካ፣ ናይ ታይፎይድ፣ እዚኦም ሕማማት እዚኦም ተወሳኺ ከዓ ንህሉው ኩነታት ጥዕናኹም ንምክትታል ከም ናይ ኬሚስትሪ ዝኣመሰሉ ሓደስቲ መሳርሒታት ብምምፃእ ነገልግለኩም ኢና። ካብኡ ዝተፈለየ እውን ንሰብ ሓዳር ብናይ HIV፣ ሲፊሊስ፣ ሄፓታይትስ ዝኣመሰሉ ሕማማት እውን ዝተፈላለዩ ዓይነት መርመራታት ድማ ንገብር ኢና። ብተወሳኺ ኣብ ዝተፈላለየ ቦታታት ኣብ ቡንጋ፣ ኣብ ኢንዴባን ሓደሽቲ ጨንፈራት ከፊትና ኣለና። ኣብኡ ድማ ልክዕ ከም ናይዚ ካባላጋላ ዘሎ ጨንፈርና ዝተፈላለየ ኣገልግሎት ናይ ላቦራቶሪ ክትረኽቡ ትኽእሉ ኢኹም። ንርከበሉ ቦታ ኣብ ካባላጋላ ሳውዝ ፖይንት ሞል 5ይ ደርቢ። የቐንየልና።